Lebbi-lebbi arè' ma' enga' dâ' di-budi. Ma' enga' dâ' kalakowan di-budi, sènga'-sènga'. Orèng mon alako pa-apa, pas èkèngèn bi' bhârângnga. Kakè mè' abisnis. Sènga'-sènga' lagghu' du malem. Sènga' sabulân aghi', sènga' bangkrut, sènga' arèya jâgâ. Arèya mau'idhah rèya. Arèya sè èkoca' mau'idhah. Rèya jhughân burughân lembab aghâma pidato. Èkoca' mau'idhah arapa? Karna mau'idhah ngèngè'èn dâ' ka lagghi' san matè. Arèya mau'idhah hasanah, sènga'. Satèya bânnya' mau'idhah loco. Bânnè mau'idhah ghun-tèngghun. Mau'idhah hasanah enga' arèya Kanjeng Nabi. Sè èkoca' pidato rè kèna neng dâlem aghâma Islam, san la marè ngèdhing kodhu nangès. San la marè ngèdhing pidato rè orèng sè asalla ama'siyat, ambu ama'siyat. Sè asalla ibadah, dhâddhi ibadah. Sè asalla la'-ghellâ', molaè nangès. Arèya mau'idhah. Salaèn jâ bânnè mau'idhah. Con-locon. صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فبالسند المتصل إلى الإمام محي الدين أبي زكريا يحيى بن شرف النووي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة. آمين. قال: الحديث 28، عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه أنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي وقال: حديث حسن صحيح. Neng hadis sè nomer 28, dâri Abi Najih Irbad ibn Sariyah, Irbad ibn Sariyah radhiyallahu anhu, adhâbu bhâsa Irbad, "وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم," aburuk dâ' dhân kaulâ kabbhi pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "موعظة," kalabân burukan, "وجلت منها القلوب," sè tako' minha, sabâb burukan ponapa atè. "وذرفت منها العيون," bân aghili minha dâri burukan, al-uyun ponapa socca. فقلنا, maka adhâbu dhân kaulâ kabbhi, "يا رسول الله، كأنها موعظة مودع، فأوصنا." Kantha-kantha burukan panèka buruka orèng sè amèt, sè apramètan. فأوصنا, maka wasiyata ajunan panjhennengngan dâ' dhân kaulâ kabbhi. قال, adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, "أوصيكم بتقوى الله." Awasiyat sèngko' dâ' kakè kabbhi بتقوى الله, kalabân takwa dâ' ka Allah. Toro' parènta, ajhâuwi larangan. والسمع والطاعة, bân ngèdingngaghi bân atoro'. وإن تأمر عليكم عبد, bân sanajjân mimpin attas dhibi'na kabbhi ponapa budhâk, toro' pamarènta. Makè èpimpin bi' budhâk. فإنه من يعش منكم, karna saongghuna kalakowan pasèra orèng sè odi' orèng منكم dâri sampèyan kabbhi, فسيرى اختلافا كثيرا, maka bhâkal nèngalè dâ' ka pan-bârâmpan perbhidhâ'ân sè bânnya'. Bhâkal bânnya' karibudhân, bhidhâ pendapat bân samacem. فعليكم بسنتي, maka attas dhibi'na kabbhi, otabâ sampèyan kabbhi, بسنتي, kalabân sonnat dhân kaulâ bân sonnat pan-bârâmpan al-khulafa, bâkkèl, ar-rasyidin, sè pènter, al-mahdiyyin, sè èpatoduwin, sè ollè petunjuk dâri Allah. عضوا عليها بالنواجذ, ngèkè'a sampèyan kabbhi attas sonnat, بالنواجذ, kalabân gherrem. Tegghenin ongghu. Jhâ' sakèng kè'-ngèkè' padâ bi' ngèkè', kèkè' kalabân gherrem sè è budi pakowat. وإياكم, muhdatsatil umur. Bân tako'a sabbhân kabbhi dâ' pan-bârâmpan nyar-anyar parkara. Fa inna kulla bid'atin dhalalah. Karna saongghuna sadhâjâna bid'ah model baru, dhalalatun, panèka kasasaran. Nyata'aghi dâ' ka hadis sè Imam Abu Daud bân Tirmidzi, wa qala, bân adhâbu sè Imam Tirmidzi, "Haditsun hasanun sahih," panèka hadis sè bhâghus, sè sahih. Dari hadis dari, diriwayataken dari Abi Najih, sahabat anyama Irbad. Al-Irbad kalabân kasra ain. Al-Irbad ibn Sariyah. Ibn Sariyah. Arèya termasuk dari sahabat Ahlus Suffah. Golongan Ahlus Suffah. Apa, na' Kanjeng Nabi ghâdhuwân sahabat, arèya adâ' lakona. Lo arajhi, lo andi' keluarga, bân lakon coma neng-enneng è masjid, berjemaah bi' Kanjeng Nabi, bân ngalatènè dâ' Kanjeng Nabi. Sareng Kanjeng Nabi èsabâ' neng bun-budina masjid. Sampè' satèya kennengnga bâdâ, ètorèn. Bârâmpa pangpang dipangpang dâri tiang-tiangnga Masjid Nabawi, arè ètorèn bi' ulama, arè kennengnga Ashabus Suffah. Pamimpin Abu Hurairah. Mangkana Abu Hurairah bânnya' ariwayataghi hadis. Karna lo' peccat dâri masjid Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dâlemma acampo bi' masjid. Orèng Madinah mon abhâjâng dâ' ka Mekkah, adhep lao'. Dâlemma Kanjeng Nabi pon dhissa. È bun tèmor, è bun lao', mor laong masjid. Dhâddhi labâng langsung ka masjid. Ahlus Suffah bâdâ è dinna'. Bâdâ è bun kanan, è bun budi. Èpolong bi' Kanjeng Nabi. Arèya adâ' lakona, kèng coma nyarè èlmo. Alatènè Kanjeng Nabi. Bân lo' andi' keluarga, lo' andi' kewajiban. Dâri kamma sè èdhâ'âr, sè èdhâ'âr dhân sè dhâghâng sahabat sè berjemaah ka masjid. Karna sahabat berjemaah ka masjid kadhâng nyabâ' korma è pangpang. Nyabâ' korma, nyabâ' korma, saghundhung, du ghundhung. Arè sè èdhâ'âr sareng golongan Ahlus Suffah rè. Ya, Ahlus Suffah, Suffah ma'nana, ya, bâdâ lingkungan kamar sè èbâdhi bi' Kanjeng Nabi, otabâ tempat sè èbâdhi è antarana pangpang-pangpangnga Masjid Madinah, è bun budina. Bâdâ sè adhâbuwâghi sufi, tasawuf, èpondhut dâri As-Suffah rèya. Tasawuf sapa? Tasawuf kana orèng sè meccat abâng dâri dhunnya bân nerros dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân fokus dâ' ibadah. Lo' sibuk kalabân dhunnya, lo' sibuk kalabân makhluk, lo' sibuk kalabân maksiat, lo' sibuk kalabân pa-apa kecuali fokus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tanto dinna' lo' andi' tanggung jawab. Lo' andi' tanggung jawab ana', lo' andi' tanggung jawab binè, lo' andi' tanggung jawab keluarga, lo' andi' tanggung jawab jabatan. Iyâ. Orèng sè lakar ghellâ' kadhibi' meccat abâng dâri dhunnya bân pergaulan, fokus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èkoca' ahli tasawuf. Ahli tasawuf. Bânnya' sè adhâbuwâghi ènyamaè tasawuf arapa polè èpondhut dâri As-Suffah rèya. Pon As-Suffah rèya sakalompo' sahabat Kanjeng Nabi sè lo' sibuk kalabân dhunnya, lo' sibuk kalabân pa-apa kecuali kèng ibadah bân èlmo. Ngaddam dâ' Kanjeng Nabi. Ibadah, èlmo, ngaddam dâ' Kanjeng Nabi. Odhi'na sabâ' kali. Baru san Kanjeng Nabi sèdhâ bâdâ sabâgiyân sè arajhi. Amma ghi' zaman Kanjeng Nabi lo' sibuk kalabân pa-apa. Sala sèttongnga Irbad ibn Sariyah, ya. Èsebbhuttaghi arèya Ahadul Bakka'in, sahabat sè salalu molar, bânnya' molar. Iyâ, molar arapa? Karna arèya toman acabis dâ' Kanjeng Nabi, terro noro'a perrang, lo' andi' biaya. Orèng mon aperrang kodhu andi' jhâlân. Orèng lambâ' mon aperrang kodhu andi' biaya, kadhâng 3 bulân, 4 bulân, sangona ollè dimma. Arèya entar dâ' Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi pola ghâdhuwân biaya dân kaulâ noro'a perrang. Kanjeng Nabi adhâbu, "Engko' lo' andi', lo' bisa mamangkat pan-bârâmpan sahabat sè lo' andi' biaya untuk perrang." Arèya pas molar. Polana lo' andi' biaya bân lo' bisa noro' ikut andil dâlem perrangnga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه." Iyâ. Asmolar. Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala acarèta'aghi neng Qur'an carètana nè. È bâkto acabis dâ' Kanjeng Nabi terro noro' aperrang bân mènta biaya dâ' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Engko' lo' andi'." Oke. "لا أجد ما أحملكم عليه." Engko' lo' andi', lo' mangghi dâ' ka biaya sè bisa dhâddhi kendaraan kakè onto' ikut perrang. Oke, pas sadhâjâna sahabat rèmo preman dâlem kabâdâ'ân molar. Ghânèka oca' Ahadul Bakka'in. Irbad ibn Sariyah, sala sèttongnga sahabat sè nangès, pon lo' sempat, pon lo' bisa, lo' andi' biaya sè noro' dâ' perjuangan agama Islam. Bân èkoca'aghi, iyâ, arèya nomer empang orèng sè maso' Islam. Abu Bakar, Siti Khadijah, Abu Bakar, Sayyidina Ali, Irbad ibn Sariyah. Qila, èdhâbuwâghi. Bân adhâbu, "Engko' nomer empang orèng sè maso' Islam." Termasuk dâri, bân, iyâ. Termasuk sahabat sè nyo'on matè. Adhi. Du'a sandhâ seppo, "اللهم كبرت سني ووهن عظمي فاقبضني إليك." Ya Allah, omor dân kaulâ la seppo. Bân bhâdhân ampon apes, tolang ampon la ta' kowat. "فاقبضني إليك." Èngghi cabut dân kaulâ Pangèran dâ' ka ajunan. Mènta matè. Orèng mènta matè rèya lo' ollè kana' hokom asalla, kecuali kalabân duwâ' alasan. Apa? Matè dâlem perrang, ajhuwângaghi aghâma Islam, maka ollè. "Ya Allah, kaulâ aperranga, ajhuwângaghi aghâma Islam, pamatèyaghi dân kaulâ nyo'on matè syahid." Ayo ollè. Tong. Nomer duwâ', bânnya' fitnah. Bânnya' fitnah neng odhi'na sampè' aresiko amaksiat bân arè. Arè ollè, "Ya Allah, bânnya' fitnah è kampong ka'dinto. Zaman samangkèn la bânnya' maksiat, kabbhi maksiat, kabbhi maksiat. Dân kaulâ, oke. Dân kaulâ pamatèyaghi." Lo' arapa. Ollè bânnya', kan beberapa ulama, para masyayikh kadhâng lo' pernah è dhunnya. Sala seppo lo' pernah. Bânnya'. Bâdâ kadhâng sebagian syekh atau bâreng alèm, sala seppo bânnya' dâ' santrèna, ko' du'aaghi mandhâr dhuli matè. Lo' pernah, la. La bânnya' bank, la bânnya' orèng ngobudhu pèssè, la bânnya' musik, la bânnya', lo' pernah. Saghulâna maksiat, saghulâna maksiat. Arè lo' arapa. Duwâ' arè alèsan. Amma mon nyo'on matè karna kèng rèpot bi' pèssè, iyâ. Lo' andi' pèssè, lo' dâpa' bi' tatangghâ, ruwet odi' neng dhunnya, lo' andi' mobil, lo' andi' rèya, masè ango'an matè afèna engko', mandhâr matè, mandhâr pandâ' omor, aro haram maksiat. Ollè nyo'on matè ghârâ-ghârâ ruwet kalabân pèssè, bân dhunnya, bân musibah, bân ujian neng dhunnya. Oh, tu sabbhâr. Kecuali duwâ' jâ' alèsan. Mon kèng lakar lo' bisa, iyâ, lo' bisa terro mènta matè, maka nyo'on pèlè dâ' Pangèran. Adu'a, "Ya Allah, mon odi' lebbi bhâghus, kaulâ paodi'aghi. Mon matè lebbi bhâghus, pamatèyaghi dân kaulâ." Du'a nga' rèya, jâ' mènta matè ka Pangèran. Kecuali, arèya. Arèya sala sèttong sahabat sè nyo'on matè dâ' ka Allah, sampon bânnya' gangguan. Bânnya' maksiat. Bânnya' fitnah. Apa sè èkoca' fitnah, enna'? Bânnya' pengaruh politik. È zaman Sayyidina Irbad ibn Sariyah. Sayyidina taon bârâmpa, taon 75. È bâkto jârèya sahabat bânnya' terganggu kalabân keadaan politik. Satèya, bân. Yâ, politik, tapè, bân. Fitnah, fitnah bârâ', fitnah tèmor. Kadhâng aghâma, kadhâng, iyâ, situasi, kadhâng institusi, kadhâng lembaga, ro'-tanoro' kotor ghârâ-ghârâ èlmo politik. Ana' ko' nganjurraghi mon ngafokus dâ' ka aghâma, lebbi bhâghus, jhâ' ro'-noro' ka politik. Mon kèr-pèkkèr ma' èsadhisa sè akar-tokar, karena politik. Juwângaghi politik sè bhender, namong bâ'na pas langsung terjun kalabân bhâdhânna dhibi'. Nah. Du'aaghin sapa bhâi sè dhâddhi mandhâr bhâghus. Marè, arè tugas ustad, tugas ulama. Sabâgiyân tang ghuru bâris ngoca', "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa a'udzubillahi minas siyasah." Nyo'on jhâu, ya Allah, dâri sètan sè èranjhâm, sè èlaknat, bân nyo'on jhâu dâri politik. Jhâ' abhânta politik mon bânnè bidhâng. Orèng abhânta neng bidhângnga dhibi' masing-masing. Bâng bidhâng agama Islam, sebagai ustad, sebagai santrè, bahas patuntas tentang agama. Jhâ' ca'-larca' dâ' man-taman. Kakè bâ' kèng go-majâgo lagi abhânta politik. Abang lo sakola politik. Arèya kèna engko' bânnè, kecuali amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar, iyâ. Tapè empa ro'-tanoro' dâ' ka partai rèya, partai rèya, politik rèya, juwângaghi. Bhâghus la. Kecuali bab amar ma'ruf nahi mungkar. Kalèbun bâdâ kalèro, bupati bâdâ kalèro. Arapa usul kalabân laonan. Usul kalabân on-laonan, sebagai tokoh agama, sebagai, iyâ, kalabân alos. Nganjurraghi dâ' kalèbun, nganjurraghi dâ', iyâ. Tapè bâ' empa bahas tentang terikut arus dâ' ka politik, kan. Arèya gara-gara politik, nyo'on sèdhâ. Allahumma kabirat, iyâ. Sinni wa wahana azmi faqbidni ilaik. Arèya sè maksod. Bân, iyâ. Arèya hadis bâdâ neng Bukhari, Muslim, Abu Daud, bân Tirmidzi. Imam-imam hadis sè empa' nyarèta'aghi dâri Irbad ibn Sariyah. Dhâbu, "Wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," toman sèttong bâkto Kanjeng Nabi aparèng mau'idhah dâ' sahabat. Sèttong riwayat adhâbuwâghi dâri marè sobbhu. Marè solat sobbhu. Iyâ, bân Kanjeng Nabi rèya tos bâkto la lo' bân marè. Lo' bân marè apidato. Bân marè sobbhu. Satèya bânnya' sabâgiyân masjid kadhâng marè sobbhu mokka' mau'idhah hasanah, kan? Dâ' imam masjid atabâ dâ' ustad setempat èkoca' kuliah subuh. Kanjeng Nabi serrèng amau'idhah hasanah dâ' ka sahabat, arèya marè sobbhu. Makè bânnè bân arè, namong ceppet. Lo' bân arè. Arapa? Tako' busen sahabat. Tapè ceppet marè sobbhu rè. Iyâ. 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 Tako' apa? Tako' busen. Kanjeng Nabi dhibi' adhâbu. Iyâ, dâlem hadis bân sahabat nyarèta'aghi, Kanjeng Nabi lo' bân arè amau'idhah hasanah atabâ aburuk dâ' ka apa, dâ' ka sahabat bân marè sobbhu. Tako' busen. Namong ceppet. Iyâ. Mangkana Abdullah bin Mas'ud arè kèna mau'idhah hasanah bârâmpa? 50 kalè. Pakon tamba bi', iyâ, molang 50. Molang morok rèya, morok rèya. 50 kalè bân arè. Bi' santrè èpèntaè tamba, enjâ', cokop. Arè 50. Bân arè abahas mau'idhah hasanah, abahas èlmo bân samacemma. Abdullah bin Mas'ud. Nah, bânnè 50 kalè, bânnè. Bân arè Kemmès. Samènggu sakalèyan. Bân arè Kemmès. Arè laèn sè molang. Mon molang, rèng la molang. Abdullah bin Mas'ud termasuk ulama. Namong mokka' pidato mau'idhah hasanah samènggu sakalèyan. Èpèntaè tamba bi' bhâlâ tatangghâna, bi' trè-santrèna. Enjâ'. Cokop mau'idhah hasanah samènggu sakalèyan. Amma masalah molang, apolowan. Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, andi' majlis santrè, ajhâr Qur'an, ajhâr hadis, ajhâr èlmo. Apolowan bân arèna. Namong sè èkoca' mau'idhah hasanah bentuk pidato, arè bân arè Kemmès enga' satèya rè. Arè Abdullah ibn Mas'ud. Èpèntaè tamba sareng sahabat sè laèn. Torè napa tambâi pidatona sampèyan du kalè samènggu otabâ tello kalè samènggu? Ta' osa kan. Cokop samènggu sakalèyan. Urusan mau'idhah hasanah. Nah, arè Kanjeng Nabi toman aparèng mau'idhah hasanah dâ' ka sahabat, marè sobbhu. Wa'adha rè kèna wa'adha ya'idhu idhatan. Ma'na apa? Ma'na maènga'. Wa'adha ma'na maènga', aparèng burughân. Maènga'. Lebbi-lebbi arè maènga' dâ' di-budi. Maènga' dâ' kalakowan di-budi. Sènga', sènga'. Orèng mon alako pa-apa, pas èkèngèng bi' bhârângnga. Kakè mè' abisnis. Sènga'-sènga' lagghu' du malem. Sènga' sabulân aghi', sènga' bangkrut, sènga' arèya jâgâ. Arè mau'idhah rèya. Arè sè koca' mau'idhah rèya jhughân burughân lem bab aghâma pidato. Èkoca' mau'izah arapa? Karna mau'izah ngèngè'è dâ' ka lagghi' san matè. Arèya mau'izah hasanah, sènga' satèya bânnya' mau'izah loco. Bânnè mau'izah ghun-tèngghun. Mau'izah hasanah ènga' arèya Kanjeng Nabbhi. Sè èkoca' pidato rè kèna neng dâlem aghâma Islam, san la marè ngèdhing kodhu nangès. San la marè ngèdhing pidato rè orèng sè asalla ama'siyat, ambu ama'siyat. Sè asalla ibâdâ, dhâddhi ibâdâ. Sè asalla la'-ghellâ', molaè nangès. Arèya mau'izah. Salaèn jâ bânnè mau'izah. Con-locon. Sènga' kèngèng lambâ' Syekh Ismail, Allah yarham. Engko' ècarèta'aghi bi' alumni kona. Taman amau'izah hasanah neng Kè As'ad, Sukorejo. Sebelum Syekh Ismail jâ bâdâ kèyaè Jhâbâ pidato. Allah a'lam sapa. Namong kèyaè sè apidato jâ loco sara sampè' apa'-kopa'. Sampè' ala'-ghellâ' bân samacem. Marè jâ pas Syekh Ismail, entar duka. Arèya bânnè mau'izah hasanah ènga' rèya. Arèya sajân maghâli dâ' ka atè. Arèya justru orèng sè asalla andi' khoso', èlang khoso'. Mon entar dâ' ka majlis, pakèng coma ala'-ghellâ', pakèng sajân lebur dâ' ka ma'siyat, kadhâng sè èghâbây con-locon ma'siyat, kadhâng sè èghâbây con-locon orèng-orèng ghâbây tatangghâ bân samacem. Bânnè nambâi ghânjhârân, tapè nambâi ma'siyat. Kadhâng abahas rèng binè' so-roso bân samacem. Kadhâng abahas dhunnya. Mobil rèya kabbhi bâdâ sè èbahas. Èghâbây con-locon. Arèya sajân nambâi lebur dâ' ka dhunnya. Mau'izah kodhu apa kèna malebur akhèrat, maklopen ka dhunnya. Malebur ibâdâ, maklopen dâri ma'siyat. Nambâi khoso' atè, nambâi tangès aèng mata. Rèya Kanjeng Nabbhi rèya. Arèya sè èkoca' mau'izah sampè' atèna sahabat ngetter saampon Kanjeng Nabbhi amau'izah hasanah. Dhâddhi bhidhâin. Mangkana bi' orèng sè ta' èkoca' apa bânnya' mau'izah hasanah rè bânnè tuntunan, tapè tontonan. Bânnè tuntunan, bânnè petunjuk dâlem bab aghâma, tapè kèng ghun-tèngghun. Mon kèng ghun-tèngghun, yâ apa lawa' bhâi. Jhâ' sampè' pangajiân dâlem acara-acara aghâma Islam èpakotor ghârâ-ghârâ jiyâ. Politik kadhâng, mau'izah hasanah. Kadhâng rèng binè' roso, kadhâng abhânta. Bânnè ngajhârin. Kan sebagian ulama ètanya'aghi, "Ponapa sè èkoca' mau'izah hasanah?" "Intiqalun min dar ila dar." Ngallè dâri alam dhunnya dâ' alam akhèrat. Orèng san maso' dâ' pangajiân dâ' makal arassa matè kabbhi. Arassa abâng jhâ' bhâkal pinda dâ' ka akhèrat. Arèya sè èkoca' mau'izah, arèya Kanjeng Nabbhi. Setengah riwayat èdhâbuwâghi mau'izatan balighah. Wa'azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan balighah. Aburuk dâ' dân kaulâ kabbhi, dhâbuna sahabat. Marè seppo Kanjeng Nabbhi apidato dâ' sahabat kalabân mau'izah hasanah sè tajem, sè dâlem, sampè' ghedder atè kabbhi, sampè' molar socana sahabat. Sampè' sahabat ghedder, sahabat ghedder, kè. Arèya mau'izah ènga'. Iyâ, dhâddhi arèya jhâng-ajhâng mau'izah hasanah Kanjeng Nabbhi rèya, mau'izah ancaman, mau'izah matako' dâ' ka para sahabat. Iyâ. Bân sampè' molar, iyâ. Mangkana polè jhughân kèna neng pondhuk kodhu bâdâ mau'izah hasanah. Rèng alim, arèya bânnè kèng ngajhârin kètab. Apa rèng mau'izah hasanah? Ènga' Abdullah bin Mas'ud, andi' samènggu sakalèyan. Majlis burughân mau'izah hasanah. Karna èdhâbuwâghi bi' ulama, "Yanbaghi lil alim an ya'iza ashabah." Wa angki parjhughâ kan rèng alim, kodhu aparèng mau'izah hasanah, aberri' pidato terbuka. Samènggu sakalèyan dâ' santrè. Iyâ. "Wa la yaktasiru ala mujarradi ma'rifatil ahkam." Jhâ' kèng coma ngajhâri kètab malolo. Kanjeng Nabbhi jhughân ngajhâri hokom rè-bhânarèna, tapè serrèng amau'izah hasanah marè sobbhu. Sè sabâ' marè sobbhu. Mon satèya bânnya' adâddhâ jit-masjid, mokka' mau'izah hasanah marè sobbhu, èkoca' kulsub, kuliah subuh. Arè adat kono mulai zaman Kanjeng Nabbhi. Bân parjhughâ mau'izah hasanah sè enga' arèya, sè enga' Kanjeng Nabbhi. Untuk malemmes atè bânnè maghâli atè. Untuk matako' atè bânnè sajân maloco dâ' ka atè. Ayo sè maksod. Mangkana sareng Allah ada parènta neng Qur'an. Èngghi. "Wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha." Buruk Muhammad manossa ka'dinto, bân dhâbu dâlem abâng manossa ghellâ' kalabân dhâbu sè sanget patako'. Sentak. Anu, paaghur, arèya mau'idhah. Èngghi. Arèya mau'idhah. Bânnè, iyâ. Iyâ, mangkana Kanjeng Nabbhi dâteng riwayat, mon la, bahkan sampè' neng khotbana Kanjeng Nabbhi. Khotbah rè kan mau'idhah hasanah, kan? Khotbah Jum'at, mau'idhah hasanah. Kanjeng Nabbhi èriwayataghi sareng sahabat, mon khotbah enga' dâ' kiamat, ishtadda ghadabuh. Padâ bi' orèng bellis, padâ bi' orèng peggel. Mon enga' dâ' ka maksiat, mon enga' dâ' ka, padâ bi' orèng peggel mau'idhah hasanah. Iyâ. Èdhâbuwâghi Kanjeng Nabbhi, mon la mau'idhah hasanah, pas enga' dâ' ka kiamat, arèya ishtadda ghadabuh, wa 'ala shautuh, dhâbuna sahabat. Sanget peggel bân tèngghi sowarana. Iyâ. Wahmarrat 'ainah, bân mèra socana. Wantafakhat audajuh, bân kalowar ora'-ora'na kabbhi Kanjeng Nabbhi. Ka'annahu mundhiru jaisyin, jhâng-ajhâng panglima perrang. Arèya sè maksod. Iyâ. Bân Kanjeng Nabbhi rèya sala sèttong torana, iyâ, lo' lanjhâng mon apidato, lanjhângan solat, yâ. Di Jum'atan, Jum'at ada khotbah, jhâ' lanjhâng ghâllu, sampè' bâdâ kadhâng orèng tekker nyèddhâ kabbhi sè masjid. Sè akhotbah. Jhâ' sampè' jhâng lanjhâng khotbah, tapè bhâjâng sè parlo èpalanjhâng. Iyâ, termasuk dâri, iyâ. Iyâ, Kanjeng Nabbhi adhâbu èpakowa, "Inna tula shalatir rajul wa qisaru khutbatihi, èngghi, ma'innatun min fiqhihi." Songghuna lanjhângnga bhâjâng sèttong orèng bân pandhângnga khotbana arèya pètodhu dâ' orèng ghellâ' ngartè aghâma. Sala sèttong ratoran orèng alèm fikih, orèng mon akhotbah lo' jhâng-lanjhâng ghâllu. Khotbah pandâ', tapè dâpa' dâ' ka. Iyâ. Khotbah pandâ', tapè fokus bân orèng sè maso' Jum'at ollè èlmo kalowar. Ollè èlmo, ollè mau'izah hasanah. Bân mon abhâjâng, lo' dâ' pandâ', tapè èpalaonan. Mangkana Nabbhi adhâbuwâghi, èngghi, "Fa atilus sholata wa aqsirul khutbata, fa inna minal bayani la sihran." Maka palanjhâng bhâjâng bân paseddheng khotbah, papandhâ' khotbah, sabâb dâri katerrangan rè bâdâ katerrangan sè enga' sèhèr kèna. Orèng abhânta rèya kadhâng bâdâ bhântana maso' ka atè, kan? Bâdâ orèng abhânta lo' maso' ka atè, kan kopèng. Padahal bhântana padâ. Bhântana padâ. Orèng apidato. Abhânta abahas bhâjâng. Tong apidato kèya abahas bhâjâng. Persis bhântana. Hokomma padâ, dhâbuna Kanjeng Nabbhi sè èdhâbuwi padâ. Tapè kadhâng sèttong lebbi tajem. Arapa? Sabâb bhânta sè dâteng dâri atè bhâkal maso' ka atè. Bhânta sè kèng coma dâri lèsan, lo' kèra lèbât dâri kopèng. Kèngèn. Karna bhânta bâng ikhlas karna Allah. Karna bhânta sè ikhlas karna Allah lebbi èkèdingngaghi bi' orèng ètèmbhâng bi' sè lo' ikhlas. Oke. Orèng sè ngoca' minal qalbi wasala ilal qalbi, dhâbuna ulama. Orèng sè ngoca' dâri atèna bhâkal maso' dâ' ka orèng sè ngèdingngaghi, dâ' ka atèna orèng sè ngèdingngaghi. Oke. Orèng sè bhânta minal lisan la yatajawazul adzan, dhâbuna ulama. Bhânta sè kèng jhilâ malolo, lo' kèra lèbât dâri kopèng. Kan kopèng, maso' kanan, kalowar kacèr. Lo' nyèpper dâ' ka atè. Sè maksod. Fa inna minal bayani la sihron. Orèng mon abhânta, mon amau'izah hasanah, mon apidato, bâdâ pidato enga' sèhèr. Orèng lebur kabbhi, orèng tako' kabbhi. Mon abhânta bhârâng sè matako', tako' ongghu. Mon abhânta sowarghâ, makerrong ongghu. Mon abhânta naraka, tako' ongghu. Mon abhânta ma'siyat, ambu ongghu. Fa inna minal bayani la sihron, dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Arè Kanjeng Nabbhi sèttong bâkto marè sobbhu, èngghi. Amau'izah hasanah sanget, sanget, sanget dâlem. Arèya mau'izah hasanah kana'. Parjhughâ engko' èbâ'âng soro jhâ' pegghâ' dâri pidato. Iyâ, seharusnya bâdâ majlis palèng, iyâ, palèng tellak seminggu sekalian. Jadi bâdâ majlis sè lakar ahubungan kalabân Burukan-burukan bhâghus. Mangkana sahabat sanèka Kanjeng Nabi apidato ènga' rèya. Èngghi. Mator, "Faqulna ya Rasulullah, ka'annaha mau'izatu muwaddi'." Kanjeng Nabi mè' padâ bi' pidatona orèng para' sèdhâ, arèya sè maksod. Karna orèng para' matè kèna awasiat lebbi jelas ètèmbhâng bi' orèng sè ghilo' para' matè. Kanjeng Nabi neng mau'izah hasanah. Pidato sè marè seppo rèya. Dhâbuna Irbad ibn Sariyah, bângèt Kanjeng Nabi sè apidato. Iyâ. Èpabuntes bi' Kanjeng Nabi. Sampè' èpatako' sahabat, èparèngatè bi' sahabat. Iyâ. Maka sahabat nyangka kabbhi sènga' Kanjeng Nabi para' sèdhâ mè' apidato ènga' rèya. Mangkana mator sahabat, "Ya Rasulullah, ka'annaha mau'izatu muwaddi' fa ausina." Kanjeng Nabi mè' padâ bi' pidatona orèng para' sèdhâ, panjhennengngan cè' messana. Èngghi, apidato sanget kerras ènga' ka'dinto, sanget bângèt ènga' ka'dinto. Walakin padâ bi' wasiat orèng para' sèdhâ. Orèng mon la para' matè, wasiatta lebbi jelas ètèmbhâng bi' orèng sè ghi' sehat. Orèng mon la para' matè, la sakè', la adâ' arebbhân, ca'na dokter kabbhi bâdâ, pakompol ana'. "Cong, engko' cora' lo' abiddhâ. Jhâ' sènga' na', yâ." Wasiatta kabbhi. Orèng mon para' matè, sahabat ènga' rèya. Iyâ. Kanjeng Nabi wasiatta panjhennengngan, mau'izah hasanah panjhennengngan sè samangkèn ka'dinto mè' cè' bângètta. Oke. Oke. Mangkana Kanjeng Nabi èpèntèn bi' sahabat. Oke, èpèntèn dâ' emma, èpèntèn tamba'an. Torè Kanjeng Nabi parèngè sèttong wasiat sè final. Wasiat sè rajâ, wasiat sè penting, wasiat sè bisa èghâbây sango mon panjhennengngan sèdhâ. Arèya sè maksod. Mon panjhennengngan sèdhâ, dân kaulâ kabbhi alakowa apa? Arèya Kanjeng Nabi pas nambâi wasiat sè terakhir. Arèya. Dhâddhi arèya, iyâ, parjhughâ kana' santrè mènta buruk dâ' ghuruna, arèya sahabat. Yâ, dân kaulâ apa polè bâng alako apa-apa, entar ka ghuru. Kaulâ terro dhâddhi, apa sapa, mokka' toko è pasar. Wasiatin dân kaulâ. Kaulâ terro dhâddhi orèng tanè, wasiatin. Apa polè san la ambu. Iyâ. Ghi' è lem pondhuk, mènta wasiat, mènta wasiat. Nah, adâ' polè jhughân, bahkan satengnga ulama, iyâ, aghâbây keterangan, apa, terkait masalah rèya. Parjhughâ èkaandi' santrèna ulama, mènta burughân khusus dâ' ka ulama, dâ' ka kèyaè, dâ' ka orèng alim. Iyâ. Arèya èghâbây dalil sareng para ulama. Iyâ. Sahabat sè mènta wasiat dâ' Kanjeng Nabi kalabân wasiat sè penting, wasiat sè lengkap, wasiat sè makompol dâ' sadhâjâna kepentingan odi', sehingga èngghi bisa ètegghu' sampon panjhennengngan mangkèn sèdhâ. Kanjeng Nabi pas wasiat kalabân perkara-perkara penting sè èsebbhut neng hadis Nabi. Qala usikum bitaqwallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala.